Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Массаьрга салам-маршалла ду, махкахой. Оха дийношка хьан Швецехь хилла гуламан хьолехь вистхила, суна доцу цигахь хилларг сан довза дузича. ТӀаккха, хӀунда аьлча интернет чохь цхьа цуннаш даьржина, цигахь цхьаъ хьалха ваьккхина, я цигахь президент хаьржина бохуш. Цигахь цхьа президент ца хаьржина, цхьа хьалха а ца ваьккхина, я цхьа тӀаьхьа а ца ваьккхина. Цигахь бина болу, хилла болу кхайкхам 5-гӀачу, 6-гӀачу сентябрехь вовшахкхетар дара вай аьлла, Абу-Бакар куьйгаллехь волуш, нохчийн маршонан тобано бина кхайкхам бара иза. Цига вовшахкхетар Ӏалашо вай барт бара, вайна юкъера васташ дӀаяха, вайна юкъа маслаӀат дан, хӀинцачул тӀаьхьа вай цхьаъ хилла дӀахӀуьттур долуш хӀума дийца а, лаха а ниет долуш вовшахкхетар дара вай аьлла. Цара кхайкхам бира, билггал вай ассамблея тӀе нах бахкийтина цара дӀа а кхайкхара, тхо а тӀаккха ассамблея цӀарах цига даха а дахара. ДӀадаьхначул тӀаьхьа цигахь шорта, алхьамдулиллахӀ, бусалба вежарий а гира вайна. Цхьаьний хан яьккхира оха, марзо а ийцара оха, тӀаккха тхайна юкъа барт бира оха, барт боцучигахьа, ца кхетам болчигахьа. И ца кхетамаш дӀа а бехара, билггал тхайна юкъа васташ хилчигахьа, вовшах къинтӀера долуш маслаӀат бира оха, куьйга а дахара тхо, Дала мукъ лахь, АллахӀ цу тӀехь беркате йойла, со цунах воккхавеш ву, Дала мукъ лахь. ТӀаккха цигахь дийцинчух, лаьттинчуха уггар боккхах толам суна хӀун хета хьуна аьлча, хӀун хета аьлча, хӀинцачул тӀаьхьа тхайна юкъа цхьа ца кхетам балахьа, я васт хилла хӀума далахьа, я къовсам кхоллахьа, уьш интернет чохь дийца а ца дуьйцуша, вовшах Ӏиттарш а ца еш, вовшах а кхетта, юьхь-дуьхьал охьа а хойшина, бусалба вежарш санна, маслаӀатехь дуьйцур хилар. Иза уггар боккхах толам хета суна, хӀунда аьлча вай барт болчигахьа Дала вайх къинхетам бийр бу, тӀаккха вайн Дала мукъ лахь беркат доссор ду. И беркат тӀедоссинчул тӀаьхьа Дала вайна толам гина меттигаш бу вайна хьалхарчу дам тӀехь. И толам вайна а гина, и массо а дуьненна а гина а бу иза. ТӀаккха и юкъера вайн беркат дӀадаьллачул тӀаьхьа Дала вайн бохам а гайтина, тахана а хӀокху бохамехь Ӏаш а ду вай. Цундела ас сайга хаьттича вай, и вай тарш латтах а дуьхкина, вайна юкъа барт болуш хӀума лаха деза аьлла хета суна. Вай дайшкахьа а лаьттина хилла ду и массо а хенахь, махкана тӀе бохам беанчу хенахь, тӀом беанчу хенахь, шайна юкъера хӀуманаш дӀа а дохуша, юх-юххе дӀа а хӀиттина, иза шайн зулам а, и тӀом а юхатухуш хилла цара. Цундела тахана дуьненан юкъера политика меттах яьллачара, Дала вайна и аьтто хьабеллачигара, оцу аьттонах вай тасадала деза аьлла хета суна. Амма вай вовшах къийсалахьа, вовшах гена вай теттахьа, вай и барт беркат хир ду аьлла ца хета суна. Цундела тахана хӀара аьтто баьллачара вай цхьаьна а кхетта, къасто дезаш хӀуманаш дита а дитина, хӀунда аьлча тахана вай махкахь а дац, вай цӀахь а дац, уьш юьстах а даьхна дита деза, кхана ла ма Дала мукъ лахь вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа, вай динехь ма-дарра, вай дайша Ӏадаташкахь ма-леладарра, вайна юкъера дерг вай дӀа а доккхур ду, Дала мукъ лахь. ТӀаьхьа Дала беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла вай оцу хӀуманна тӀехь, я АллахӀ. ТӀаккха билггала оцу ассамблея цӀарах ала а лаьара суна, кхин цхьа оза хьалха ас бина кхайкхам бан а бара, барт бешчигахь, маслаӀат ешчигахь оха дакъа лоцур ду аьлла дийцина дара оха, цундела хӀинцачул тӀаьхьа барт бешчигахь тхо дахка, Дала мукъ лахь, ниет долуш ду шуна, тӀаьхьа Дала беркате йойла вай. Амма вайна юкъе оьшуш боцуш болу вай къийсамаш ма бахьара аша, уьш вайна юкъе зулам даржа а ма даржийтахьара аша. ТӀаьхьа Дала беркате йойла вай, Дала барт цхьаъ бойла вай. Оцу гуламехь хилла болу барт а, цигахь дийцина долу гӀуллакх а, Абу-Бакар гӀара шайн репортаж хӀума яла ма яьллина, и вайна хьан йовзуьйтур ю шуна. Цигахь тӀелаьцна хилла резолюци а ю, иза а цара майдане йоккхур ю шуна, Дала мукъ лахь, тӀаккха цигахь хилларг массарна дӀадовзуьйтур ду шуна, цигахь хилларг цхьанна а агӀор къайладаьккхина хӀума дац шуна. ТӀаьхьа Дала беркате йойла вай, Дала вайна юкъера барт Ӏеха ма бойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.